Tutan ah kan cawn bantukin khamhnak timi le vancung pennak timi cu ai dang. Vancung pennak a pem cangmi hna toidor nun ngeihthiam nun kan chunglei ah khuachi ṭhawl khawhnak power mizudam khawhnak Bawipa nih a kan zaangfahmi hna minung sinah silo Pathian sinah rawl ul in nun a cawng pengmi hna kan lamhnak Bawipa nih zoh sawh duh lo. Va chim thiam, va rel thiam khi a si lem lo. Chim thiam, rel thiam a hauhnak tampi ko lai vawlei si caah. Le nan Khrihfabu ka luh khawhmi hi Bawipa program a si ti kha langhter ka duh. Kei cu vancung pennak thawngṭha chimmi ka si. Family ai rawkmi an i remh khawhnak ding ah Bawipa nih a ka thlah ve. A ruang cu kei le ka pa innchungkhar kar ai rawk tuk cangmi si. Keimah hrimhrim hi atu ah church chairman nih chim bantukin tlanval lio ah zeitluk in dah ka sual timi khi a thei manh lai lo. Cucaah keimah bantukin zu dingmi pawl, Pathian bia cawnpiak khawh lomi pawl hi pazeizat dah Pathian fapa hmangin Pathian a thlen hna lai ti kha number one ah ka chiah. Minthan ka duh lo. Pulpit cungah thongthong mai ah khi ka uarmi zong si hlei lo. Atu ka sining te kai za tuk i Bawipa nih a ka zaangfah bak ve. Kai manh bak lo. Atu ah hika hin thawngthanhtu zong nih an ti bantuk khan thaizing hi sazapa nih nan pastor nih kan pastor nih a kan thlah lai an ka thlah lai i pahra hrawng ka phan lai DC ah zan khat te kai riak kai din lai i Iowa ka zuang ṭhan lai kiptu zingka tein mata khan zarh hnih ka va rau lai Chicago in chikat te ka rak tlung lai ka nupi le ka fale sinah zan khat ka riak lai i Indiana ka zuang ṭhan lai kate khan kal peng Khrihfabu chungah thawngṭha chimnak hmun riat hmun kua ka nei rih i cun home crusade tuah ding kha din lo tein kal ding ka nei peng. Zeidah ka langhter duh ti si ahcun nan Khrihfabu ka rat cang tikah atu rawl ulh cam a ṭhatnak kong tampi kan cawn. Mipiangthar thathut daithlan awk ṭhat lo zia kan cawn. Khuahmuh ning rem a hau, nuncan ziaza rem a hau. Mi ngeihthiam nun na nei lomi kha na ruat cang lai. Toidor nun na neih khawh lomi na ruat cang lai. Khata khan nan rak kal tikah keimah ca zongah thlacam rak ka philh hlah ti kha ca kan duh hna. Ka ca i thlacammi Bawipa nan zawh sawh hna lai lo ka chim ngam bak. Paul zong nih chimmi si. Kei zong nih zungzal in kan campiak khawh hna lo zongah kannih kha a caan pek le temtuarnak he a zarh in thlacam lengmang mi rawl ul tawnmi kan si caah ka thlacam caan ah hin kai thawhnak in ka rel. Ka rel i thla ka campiak lengmang hna. Ka philh lonak ding ah Bawipa bawmh ka hal. A ka hmu thiamtu a ka dawtu caah thla ka cam i a ka hmu thiam lotu a ka hngal thiam lotu ca zongah thla ka campiak ve hna. Bawipa nih a zaangfah. Kha. Asiahcun vancung pennak le khamhnak cu ai lo lo. Jesuh a zultu hna kha thi hna sehlaw khamhnak an co lai. Asinain Jesuh nih atu nai nan van kan relpimi kha ṭha tuk ka chim zungzalmi si. Ahodah vancung pennak chungah a ngan bik, ahodah lut lai ti hal tikah ngakchia auh. Ngakchia i hi ngakchia bantukin nan i thlen lo ahcun Pathian pennak vancung pennak chung nan lut kho lai lo ti tikah hin ngakchia cu na velh zongah na fate kha na velh zongah khan nazi pakhat hlan ah nunu an ti khawh. A thinlung a thiang tuk. Kannih mi piangthar pawl hi na va cung i na va nih na ngen chiattermi man ka thlakhat na rau or nai cin kin peng mah kha Bawipa nih duh lonak kong kha tuzar ah kan cawn tampi kan cawn. Cuti si ahcun na cawnpiaknak har tuk e nan ti ko lai. Pathian nih tuah khawh lomi nei lo. Na thinlung lung bantuk a hakmi hi tisa bantuk ka nemter lai ti bak cu Israel mi hna ti hna. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak kawl hmasa u law nan herhmi vialte ka theih dih. Thluachuah nan ti lengmang mi, ngandamnak nan ti lengmang mi, kan duh tling seh nan ti lengmang mi hi keimah nih ka nei dih ti si ko. A rum tuk. Tuzing zongah khoika dah kan lennak ka chim kha. A cing cangmi, a tar cangmi zong fa neiter khotu le mithi zong a nunter khotu le mangṭam chung zong a luatter khotu Pathian bak si ko kan Pathian hi. Nangmah keimah a kan sertu si. A lianngan tuk nangmah le keimah bantuk si lo. Cu Pathian cu a nawl a ngaimi, a ṭihmi Pathian nawl ngei zeidah si kan ti kha a duh lomi tuah lo ti si. Pathian dawt timi cu sual huat ti si. Eh, kai lawm tuk, kai lawm tuk, Bawipa nih thluachuah pi si. Ka dang a car pah lang ti kha. Asinain tu zing ah tu zanlei ah chim ka duhmi cu atu i pathum tiang nan ti ko na khan unlimited si ko ti khan nan ka chim pah thawng ka theih. Voi tampi ka rat ti lai lo caah atu hi a donghnak zong si kho. Thei lo. Cun pakhat te biaca kan duh ṭhanmi hna cu kan fa mino pawl zong hi rawl ulh thlacam nan rak thok cang lai mu. Nan thazaang ṭhawn lio si. Rawl ulh thlacam a hmangmi pahnih a cam lomi mipiangthar pakhat le mipiangthar rawl ulh thlacam ti lo bal lo. Evangelist pahnih kan um i rawl ulmi le ul lomi kan i lo lo. PhD pahnih an um lai i ni rawl ulmi le ul lomi i lawh phung a si lo. Zeidah langhter duh? Ul lai ti ka si. Kan nu le hna zong nih rawl ul nan rak thok cang lai timi ka hmuh. Ka thinlung ram in ka theih. Kan pa le hna zong meeting tuah lawng si lai lo. Khrihfabu chungah a ṭhawng bikmi hriamnam cu zeidah si? Thlacamnak, thlacamnak pin lei ah rawl ulhnak. Nizan ah pei ka chim cang kha. Zuki Chu nih cun hi vialte vulei cung i ka member a tam tukmi hi zei bantuk mifim an uk kho hna lai lo, an hruai kho hna lai lo. Thlacam lak dong i hruai khawh ti. Nikhat ah rawl voi nazi panga ka ul ti cu. Billy Graham zeirong ah dah na thawng chimmi Bawipa nih ti thluachuah pek hlei in na chimmi hawi chimmi lo ko ṭung a khup ai hlim i a khup hi zawng tuk kheng bantuk a dak tlakrawh cung te hna khup ai bilmi pa si. Atu South Africa vialte America minthang vialte hi rawl ulmi lawng te si dih. Laimi ah Bible siang kai lomi mu keimah Tialen Thang Cameng te pawl vialte khi rawl ulmi lawng te kan si dih. Bible siang kai lo. Bible degree sangpi lak Thiang Thlarau ṭhawnnak power he kalṭi aya vule mak tuk lai. Kan fale pawl nih nan tuah khawh. Mirang holh phungchimmi nan si lai. Bible siang zong tampi rak kai. Tampi ka forh na an kai cuahmah. Kha mah kha chim kai timi si lo. Tu zan ahcun tu chun ahcun cu hlan kan cawnmi ah minung nih kanmah tuahmi bak kan zun. Innpa sakthlang tumi si lo. Nu le pa Pathian duh lo tukmi nan si ahcun nan fale an duh lo zong ah khan a phung si ko lai. Nu le pa sual ngai nan fale ṭha minung an pipu hna thluachuah si ve. Na tu bang na zun lai timi kong tuchun kan i cawnpiak ṭhan lai. Tuchun kan chim duhmi hi phundang in pipu chiatserhnak. Vancung kainak he ai pehtlai lo vulei cung i na nunnak chungah hin pa bik nih Pathian lung na fahter tukmi tahchunhnak ah nupi a ṭha komi kha ningcang lo na mak i nupi dang na ṭhit na i mi nu no a nawn nok lengmang mi na si ahcun na fale lakah fa panga na ngeih ahcun pahnih maw pathum maw kha bantuk pungsan nawn khan chan li tiang kal lai na luat lai lo. Mi lung a fahter tuk lengmang mi mi ngaihchiatter mi hna hi na sinah kir lai na luat lai lo ka ti kha. Na nungak tlanval lio ah saram bantuk sek na tuah na luat lai lo. Pathian mi nih kan theih Bible ai ṭial dih. Nanmah le nanmah hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian a deh kho lo. Pathian ngaite kan deh kho ah Pathian dah kan ṭhaw deuh hnga lo maw? Na nupi na deh khawh lai. Na pastor na deh khawh lai. Pathian na deh khawh lo ni zan ah kan cawt cang. Mi nih a tumi cu a zun ko lai. Galati ngan paruk hme pasarih ah. Galati ngan paruk hme pasarih ah. Mi nih a tumi kan fale an sual e chim an ngai lo e timi hi cawnpiak zong an i thleng kho lo timi hi pipu chiatsernak a luangmi lawng te si. Nizan ti ni ai thlengmi nan um ahcun nu le pa hna nan upat hnu tuk ah nan i thlen ca khan nan fale zong kha an ngakchiat lio khan perfect a tlingmi siter tim hlah na lungri lam the tling bal lai lo. Hngak rih, hngak rih. Thla cam rawl ul. Cu ruangah nu le pa si chu zawtnak neimi cu an fale pali panga lakah khan pahnih pathum an nei. A van chiami cu panga zong an nei ko lai. Cu ruangah America ram i doctor sin na kal tikah nan family ah nan tan uai ah hin Cancer nan nei bal maw, sichu nan nei bal maw, an in ti lengmang mi hna khi a pa nih a rak nei ahcun a fale lakah a neimi an um lai ti theih ruangah khan na ka pa hi a rak nei cancer zawtnak na thi ka nu hi a thi na ti si ahcun cancer zawtnak he ai pehtlaimi paoh an in check dih na piangthar ko. A cheu evangelist zong nih khan kan piangthar nu cun a dih cang ti si cu a dih lo. Hell tlaknak ding vialte Adam cithlah kan sinak vialte a kan ngaihthiam bak. Na pianthar hlan zong na sual i na pianthar hnu zong na sual. Evangelist man mi nupi cungah sual si, pastor man sual si. Hell ah thlak ṭhan awk ṭha ti lo le zeidah an tuah lai? An zun lai. Thei maw? Khamhnak co hnu i tuahsernak ṭhalo cu hell tlaknak a si lo nain na nun lio ah na zun bak lai. Na thinlung na thluak in tuaktan law sualnak a fa deuhmi um i a lian deuh um Pathian lung a fahter tukmi um. Pathian lung a fahter tukmi sualnak pawl na tuah lengmang ko ahcun chan li tiang na zun bak lai ti si. Kannih chung zong ka pa nih a tuahsermi ṭhat lo caah a fale nih kan zun cawk bak lo. Online in ka chim tawnmi kha a ngaimi nan ahcun nan theih ko lai. Ka pa nih nungak a neih lengmang ruangah mi nupi ai zampi ruangah a fale nih kan zun cawk bak lo. Kan duh zong ah khin si lo, kan duh lo zong khin si lo, amah tin ra cang cu. Keimah nak ah ngakchia deuhmi pahnih, pa pahnih ka hawi len um le an pa le kha nupi pahnih pathum nei ve an si. Anmah pahnih cu an fel tuk i an i tong. An i tong i zeiti bia an i ruah an pianthar caah. Kan pa le hi an min chim ṭha lo. An tlonlen rak chiat tuk caah kannih pahnih cu kan i ralring lai, kan i biatak lai ti bak. Anmah lei kam in an fel tuk na an nupi le nih an phohpiak tak an phohpian tak ṭhiamṭhiam hna. Zeiruangah an pa le nih pei an tuahmi kha a tuah Bible kan rel te lai. Kei zong mu kei cu ka ning zak lo. Ka pa hi ka daw ka rak thei lo ka hlawt bak ve. Zeiruangah ti si ahcun mi nupi ai zam ai zampi ruangah ka hlawt bak ka hlawt bak. A kong theih ka duh lo. Asinain Bawipa nih a ka zaangfah i ka ngaih a chiat tuk caah hruh kai tim cang. Pathian aw le ka thei cang fawn. Bawipa nih a ka chawnh i ka fa vailamtah cungah na sualnak vialte kaan ngaihthiam i na tlanval lio sualnak Adam cithlahnak na sinak vialte kaan ngaihthiam i na pa sualnak na ngaithiam lai lo maw? Na pa he nan dannak um lo na pa bantuk na sual ve ko a ka ti. Na pa zei bantuk minung a si hmanh ah na ngaihthiam lo i na dawt lo ahcun thluachuah na hmu lai lo ti a ka chawnh tikah cun ka ṭah buin ka pa ka chawnh khawh bak. Ka pa rak tlung. Na nupi rak kal tak rak tlung. A tlung bak ve. I tuchun ni tiang hi kan i daw i kei nih ka timi cu ka pa cawnpiaktu ṭha nan rak neih lo caan nan piangthar ko nain Satan nih an dih hna. Nangmah lawng na si lo David siangpahrang zong a deh ve ko. A dehmi hna tam evangelist a tek tek hna pastor zong tek tek hna. Nangmah lawng na si lo. Nang nih tuanbia ṭhalo na rak ṭial ko nain na, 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 na fapa nih hin tuanbia ṭha ka ṭial lai. Ka pa na, na, na ca pasal ṭha ka si lai. Na zun e kan fim lai na herhmi kan pek dih lai. Keimah pa Laimi ka si ruangah Laimi nih vancung pennak pem bak hna seh. America nih keimah pa ka um ruangah America ah hin Pathian sunparnak lang bak seh. Ka pa ṭap thlum ah ve. Na caah pasal ṭha ka si lai, tuanbia ṭha kan ṭial piak lai mu. Evangelist ṭuan kai thawk ka te ah hin Satan nih keimah ṭhuatu dingah Pathian rian ṭuan kho lo dingah nu rak thlah bal cu. Bawipa nih zeiti ka fa na hmai ah kal ciami hna an tlukrilnak ṭha tein ralring an biachim i ṭha tein zoh na tlu ve sual lai ti. Rawl ni sarih ni 14 kawl i ka tei bak ka tei bak. Ka nau hniang bik he nupi daw te kan ṭhit piak i pa duh tak. Keimah zong ka kum kum 17 si lio in komtu ka rak nei i keimah na upa pi kum li kum nga na in a upa mi. Kan i um kan a rak ka zampi. Asinain sia kum thum kum li kum ah 93 in Malaysia ka rak kal i kum li kum thum hrawng kum ah khan vanchiat ah mu ani zong tlonlen thiam lo i ralbawi bo thum pa ni du ca kan i ṭhen. Ka duh lo bia ka si lo. Ka pa nih a tuhmi cu hling le so tuh caah hling kan zun bak. Ka fanu a salah ka farnu farsung zong hi muidawh pum ṭha pi si ko. Kawlram lei ah ka si khawh chung ramdang ka kal na ton tuk ca kan unau pathum kan nei pa pathum kan si ramdang ah kan kal dih tuan te Malaysia. Ṭha tein kan daw ko nain ka pa nih tuahsermi ṭhat lo tuk ca atu tiang va tong lo. Degree ṭha te lami si mira holh thiammi si. Zeidah ka chim duh? Na ral a ṭhat ahcun rak tuah. Na zun bak lai. Mi huat nei zong ṭha lo, lihchim zong ṭha lo, zertian zong ṭha lo. Nan zun nan dawn in thei lo cu thlarau le nan hngal kho lo caah. Cheuhra ci kan pek lo te na ṭihnung chinchin. Israel mi hna Galati ngan pathum ah zeiti nan cheuhra cheu ka thawhlawm nan ka deh caah nan miphun cungah chiatserhnak tlung ti cu pa bik nu bik nih damnak an pek hna America nan phak ter hna nan fim ruang si lo motor hi vialte cheuhra chi kan pek hna duh lomi cu mu motor fir fir ah nan rel ah asia tangka fir fir nan rel Pathian cu fir fir ah kan rel ti lo cu kha ho ruang ah si lo bik ruang khan tangka lei thluachuah ti lo chiatserhnak ṭihnung tuk mu kai ro lo ping ka chim Nizan ah Baibal ca kan relmi kha zei kan ti? Bawipa nih khuazei ka i ummi thil hmanh hi a hmuh dih. Ṭhatnak kan tuah siseh, chiatnak kan tuah siseh, a hmuh dih. Phungthluk bia ngan hlei mi pathum ah. Ahohmanh amah sualnak ah hmu khomi an um lo. A thli tein ka tuahmi sualnak chungin ka thianh tuah a ti. Salm fung 19 relnak 12 ah Pathian nih hin na pianthar hlan i na sualnak zong a theih ko. Na pianthar hnu na sualnak zong a theih dih. Prophet man nih Elisa te hna man nih Elijah te hna man in theih. Pathian tak chim lo. Kanmah man nih min chung kan lut tikah nu le va zan i it ti lomi hna kan theih ko hna cu ta. Pathian chichi a thei lai lo. Canada ram ah crusade ka rak tuah le inn neitu nu nih timi cu na hlan ah hin Pathian mi hman tampi in kan tlung ee nang hi zei bantuk mi na si ti cu na kan tlun le cangka hin zei ruang dah si ni thum rawl ul colh cu rawl ul hrim ka duh lo timi cu na angki kang kangki suk piak ka ti na su hlah su kha lo ka ti thluachuah mu hlah si ti man ka duh ka ti cu tuk man na angki ka suk man ahcun thluachuah ka hmu lai ti cu Annih cu chairman te chung an si caah khan an inn in crusade kan tuahnak khan minute 45 hla caah kan kal i kan lawi lai khan an pa nih an pa kha mi tampi motor na phurh hna caah a dang in a kal. Kannih le a nupi kha hmunkhat kan kal. An motor kha a da si dih caah khan a senmi kha kal le a piah. Le an pa nih zeihlan cim ah datsi gas nan rak fill up lai mu ti e ti an nu nih ti. A van mong tikah khan Pathian nih sunparnak langhter duh caah zapa datsi cu kan rawn hna lai mu a ti tikah rawn loin inn tiang mong tiah nawl ka pek. Hruh a lo tuk cu kan hrut lo nan mah kan fim ko cu. Ka rawn lai lo maw ti lo inn tiang ka ti. Minute 45 mong si cu mu li riat hrawng mong si. A van mong tikah zan ah si kaw an pa nih no ci hman rak kan hmuh peng. La zan si lam kha an siam tikah motor kha an kan kal kho ti lo kan dir dih. An pa nih zeiti zia motor a zeitalai meisen a piah cangmi dasi ai rawn lomi nan rawn bal lo an nu a van si. An nu nih zeiti siapa kan rawn lai maw ti mong ko ti. Dir salo zeidah kan lawh lai mu? Nazi pakhat le minute 18 bak a mongh. Motor dasi kha lung a dih kho lo. Inn kan phak tikah an nu nih timi cu a ka chawn ti lo a ṭum an pa au. Hi kan saza pa hi a chungah Pathian um la ti. Kei nih ka timi cu um e ka ti ve. An pa ka chim i dasi a dih kho lo zei ruang na si hnga ti cu. Pathian salpa nan inn ka tlun tikah hi misawm nan ka rel Pathian fapa pei ka si cu. Ti le rawl Pathian duh deuhmi ka si. An nu ni thum rawl ul i an pa nih chawn ni thum ul ve. Cu hnu an sinum pa nih chawn. Kana khua Pathian nih thil a tuahmi tampi. Ka langhter duhmi cu mithi zong a nunter khawh. Datsi zong ek lo tuah khawh. Tilian zong rili sen zong kha nawl a pek i vawlei bantuk ai cang bak ko. Na biakmi Pathian a ṭhawng tuk. Zeiruang dah zumtu pawl hi tluk tluk kan der hna na thei maw? Pathian pennak Pathian duhnak kawl loin kanmah duhnak lawng te kan kawl peng cu. Kha bantuk tete khan tette khan ding tampi ka nei Bawipa zaangfahnak thawngin. Sinain tuchun kha ka thawng chim ding a sau deuh caah cucaah cun kannih kha ihnak khan kan um zongah Bawipa le kan hmu peng ti kan theih. Atu ka chimmi kha mu Bawipa nih khuazei ka mi poah theih dih. Chehra second kan pek lo zongah theih, tholom kan pek lo zongah theih, mi hna chuahnak kan neih zongah theih, thleidan di thleidan mi, dawt deuh mi, dawt lo deuh mi kan neih zong Bawipa nih theih dih. Hika Khrihfabu ka rat tikah dawtnak lungthin ka neih lo Bawipa nih theih. Zeidah kai tin ti Bawipa nih theih. An thei dih ve hna. Khitiang khin Bawipa kan kawl caah kan chim thiam ruangah si lo, kan hru ruangah si lo, biadawh ruangah si lo, Bawipa nih a tuah thluahmah ko cu ta. Si ve na duh maw? Keimah nak mifim lawng te nan si cu. Rawl te hi rak ul ve law, Pathian pennak rak kawl ve law. Mi huat nei, mi huat nun nei Bawipa nih duh lo. Thlacam lo duh lo, thlacam cu Bawipa hi chawnh si. Cathiang rel hi minung thluak a fimtertu, hmuhning a fimtertu, mi zia remtu vancung kong, nunzia kong a tling dih. Bible ca kan rel lo ahcun Bible cu minung a kan fimtertu palhmi remnak mu kan i el lengmang mi a hmaanmi a hmaanmi hmuhnak thlarau kong a khan dih. Kha ruang khan Bible ca kan nan rel hram nan rak thok cang lai mu tiah message ka chiah pengmi khi si cu. Ahohmanh nih mah mah sualnak aa hmu kho mi um lo ti cu a hmaan taktak Bible cu a fim tuk. Na pal cuahmah ko zong ah hin dawh ka pal ti hi kan i harh tuk cu aw. Kan nu ka chim sual, kan pa ka chim sual. Kan i harh tuk. Bible nih duh bikmi cu mi palh ka si ti ka si. Hi Pathian bia kan ngeihnak hrim ah hin mi chambau ka si ti i thei bu ngei hi duh tuk Bawipa nih. A tling tuk ṭhut in kan ṭhut caah hin Bawipa nih duh lo. Kha a thli tein ka tuahmi sualnak chungin ka thenh tuah tiah thlacam tuah. Cun thil ṭha thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh lai. Pathian nih cun ahohmanh duhdanh a duhdanh hna lo ti. Kolosa ngan pathum a hme 25. Thil ṭhalo a tuahmi cu na tuah man kha na hmuh bak lai. Thil ṭha a tuahmi cu na tuah man kha na hmuh ve lai. Kan Pathian cu nang Donald Trump na si ai tim lo. Biden na si tim lo. Nuhmei na si tim lo. Na cawnnak a niam a sang tim lo. Na tuah ning bantukin bia ceih lai. Minung bantukin mit na leimi si lo. Mi nai a zo lo. A ding tuk, a thiang tuk. Zumtu mi piangthar hi Bible ah kan hmuhmi cu Husia ngan pali lo maw kai pal lo ahcun Mirang ah a chimmi timi kha ka mi hna cu hngalhnak an bau ca an rawk ti. Nu le va duhdawtnak kong Bible ah ṭial dih. Na rel lo cawnpiaknak na thei bal lo cun dawt na thiam lai lo. Hi taksa i dawtnak sawsawh cu hell tla dingmi zong nan thiam ve. Kannih kan chimmi cu Khrih sin a rami dawtnak kong kan chimmi si. Nizan ah Bible ca ka rel bantuk khan Bawipa na ka kawl dih na ka kawl dih hi rial in na ka hal dih cikcek. Ka tuahmi thil vialte hi na hal dih. Kan fale nih nan tuahmi vialte nu le pa nih hmu lomi zong a hal dih. Upa hna nih nan tuahmi zong hal dih, nubu nih tuahmi hal dih. Tu tan nain hruaitu nun timi ka chim manh ti lo. A ti awk ṭha lo. Pastor nih ka daw se ti na duh ahcun pastor dawmi si lai. Pastor zong nih mipi nih ka daw na se ti duh ahcun mipi a daw bakmi na si lai ti kha si. A cheu cu an kan leng lo pastor nih ti kha si. Si zong si ko lai. Pastor te le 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 lo kha buai duh hlah. Nangmah ve zong nih khan pastor te ca thla cam peng ko. Mu? Pastor ve zong nih khan inn ah khan ṭha te len khawh i zuam ve ding si ko. Khrihfa dam kan duh ahcun mu? Ka kal la paw ka chim peng. Pastor rian lawng zong si bik lo keimah cu Khrihfa pa ka si dan kan inn ah hin kan Khrihfa mi a lian bik thlacam piak bik si ko. Khrihfabu chungah mi nih upatmi si sining ti na duh. Ah, thleidannak nei lo tein kut tlaih pengmi si si ti na duh. Sining ti na duh. Thleidannak nei lo tein mi vialte cungah nak tuahmi mithmai ṭha hmuhnak. Kha cu chiah ta ko si. Kha ka tuahmi vialte hi na hngalh dih. Lamlapi khin ka ruahnak vialte na hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh, na ka hmuh. Ka tuahmi vialte na hngalh dih. Ka chim lan in ka chim dingmi vialte na hngalh dih. Ka hnulei le ka hmailei na ka congh i ka cungah na kut na zar, na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran. Ka ruahnak nih a phak khawh leng a si. Na thlarau sin khuazei dah ka zaam khawh lai, kai thuh khawh lai? Ahohmanh kan i thup khawh lai lo. Salm 139 relnak pakhat in pasarih ah. Zeidah kan langhter duh? Kan tuah ning cio in Bawipa nih bia kan ceih lai. Mi innpa chakthlang tuahmi si lo, nangmah tuahmi lai. Family kong tampi kan cawn caah nu le pa Bible ca rel huam lo tukmi kha kan fale zong kha an rel lai ti ruahchannak nei hlah. Nu le pa dingfel lomi kha ka fale an dingfel lai ti ruahchannak nei hlah. Zeiruangah nangmah hmanh in huam lo in huam lai. Nu le va karlak ah bia ṭhalo chim hmangmi kan um ahcun na fale zong kha automatic an chim ve ko lai. Fale hmai ah bia rai tlaih ngammi pa le nan um ahcun nan fale zong kha an din ve zong ah khan a phung si ko lai. Nu le pa hna rawl ul pengmi thlacam pengmi ka nun hi Bawipa ka nun le ka zia ka fale nih cawn hna seh tiah Pathian pennak kawl pengmi na fale hmuh khawh bak si ko lai. Bible carel a ṭha ti theih rel ṭung lo zeitin dah si khawh lai? Mi ngeithiam a ṭha ti ṭung ngeithiam ṭung lo zeitin dah si khawh lai? Rawl ul a ṭha e ulu lo ulu lo ti a ul ṭung lo mi zeitin dah si khawh lai? A ṭha ti theih hi thluachuah hmuhnak si lo, a ul taktak mi nih kan hmuh cu. An lei cu thihnak can tiang a si. An kaa nih hlennak bia chim i rem ngai nih chawn cio sihmanhsehlaw an lung chung cun pakhat le pakhat i foihnak khua lawng an khang cio. Hi thil hna ruangah hin dantat lo kum hna hnga maw? Hi miphun hna chungah hin phulam lo kum hna hnga maw? Ti. Jeremiah ngan pakua relnak pariat ah Khrihfa pa le upa hna, hna zong kha example ah nan dam maw tiah kut i tlaih ṭung i zertiannak lungthin i zo seh ka ṭhuat te lai hi ti bantuk mu Bawipa nih hmu dih na luat hlei lai lo. Zeitindah dan an tat hna lai nan thei maw? Fachim ngeih lonak dan an tat hna lai. Tangka tampi nei ko zong i in um naisai lonak in dan an tat hna lai. Lung le thei peknak dan an tat hna lai. Thitum thika in dan an tat hna lai. Motor tha tam motor tha nei ko zong i a diriam kho ti lomi America zong a lungtling kho ti lomi dan an tat hna lai cu. Hlan lio bantuk in ceilak ceilak ti si lo cu. Hi bantuk cu thlarau i thukpi kalmi nih kan theih. Zei ka ti kha mi piangthar, mi huat nun nei, hmurka ai veng kho lomi nan si ahcun nan pum chungah ai chok pekmi zawtnak nan nei lai cu. Pa zong nu zong. A chia cu nu hin tam deuh. Khul ka tlawnnak ah mu. Thlarau zawtnak si kha thlarau ve lawng nih damh khawh. Bawipa nang cu a wait wait si lo si lo. Ai cung ko se. Khuadawm pinah khin kan thlacamnak nih a phak lengah khin naa thup. Ṭahnak hla ngan pathum hme 44 ah Israel mi hna an sual tuk tik thla an cammi Bawipa nih let duh hna lo. Mipiangthar lungput ning cang lo tuk, zethin duh lo, cawnpiak ṭha theih zong i zia a kaltak duh lomi na si ahcun na thlacamnak a tampi lai, a let duh lai lo. A theih lo si lo. Anu na thiangmi hna thlacam cu leh duh tuk ka ti kha. Cu ruang cun pei Isaiah 59 rel pakhat zongah nan thlacamnak aw thei dingah ka hna chit lo. Biak nan ka timh tikah ka sin phak a dawntu cu ti nan sualnak a si ti. Tuchan mi piangthar kan ṭhat lo reru hi tuak hme na tuak bal maw? Kan zia hme mi piangthar kan zia hme vancung pennak a pem rih lomi nun na cawng rih lomi nupi mi piangthar hi an vale nan celh hna lo. Pa piangthar mi zong an piangthar nain vancung an kai lai nain nun an thiam rih lo caah an fale le an nupi le an celh hna lo. Ka kan um cu. Mi piangthar ka le bang cu pulpit cungah thawng chim an duh, thlacam an duh, tette khan an duh, a ṭha maw, a ṭha ko sanan nun an thiam rih lo caah pulpit cungah hin tetten khan pa mi ngei chiatter pa mi an sunnuan pa khakha vancung pennak a pemmi nih a rannak in cawnpiak zong an hau ve cu khakha tette van khan ding a tampi nain a rau tuk sual lai ko seh. Na nun a thianhlim lo tuk in na thlacam mi Bawipa nih a leh a har tuk. Kan pupa hna nih an rak sual i atu an um ti lo. Annih sualnak thilrit kha kannih nih kan phorh. Sal hna cu an kan uktu ah an i cang i An i cang i annih sinin a kan chuahtu ahohmanh an um lo ti kha a biakal ning kha tuak hmanh. Ṭahnak hla ngan panga me pasarih ah an kan hringtu kan pi kan pu hna cu kan pa le hna cu an thi cang an um ti lo. Asinain kannih a nung rihmi nih kan pupa hna sualnak kha kannih nih kan phorh ti. Atu kan chan hrimhrim ah hin a luan ciami kum zakhat khi rel hmanh. Miding felmi pekchanh nun toidor nun mu zuding lo kuak zu lo hna an fale khi zo hna mu thluachuah hmu le hmu lo thei ko lai. Nu le pa mi lung a fatertu zertiantu tangka din fel lonak tuahmi khi an fale tiang an chan tawi cu. Anmah tiang nan chan tawi. Hi cawnpiaknak hi a herhmi si. Evangelist pipi nu an tlu lengmang. Pastor zong tlu ve. Mi piangthar tlu ve. Vawlei si caah homan kan tling lo i ralrin hau cu. Bawipa nan ṭhut lai. David siangpahrang zong a kol kol ko Pathian a thah lo pe si. Kan pale nih an rak sual in um ti lo. Kan pule nih an rak sual in um ti lo. An sualnak thilrit kan phorh te. Cucaah voi tampi ka chim kha. David cu Bawipa nih chawnh. Ka fa David keimah biakinn na ka sak piak lai. Asinain nang cu ralkap na si caah na kut ah thisen tam tuk ai ne. Ka duh lo, na kut sak ka duh lo. Na fapa Solomon nih a lim te lai, sak te lai ti. David a ṭhu sawh lo. Thingthluan ṭhaṭha le a herhmi suingun chawva dam piak. Zeidah ka chim duh? American ram ah kan fale hi Pathian a um lo timi hna hmun kan ṭhan tikah hin nu le pa hmanh hi lawng kan si ahcun kan fale chan ah hin aw hop khi zei ka ti lai ruahchannak a tlawm ti dakaw. Nu le pa thlacam kan der tuk. Bible car Bible carel kan der tuk. Mi ngaihthiam kan der tuk. Toidor kan der tuk. Nun thianghlim ah kan der tuk. I sikthian lawng ah kan ṭhawng. Bible carel huam lawng ah kan ṭhawng. Telephone zong ah kan ṭhawng tuk. Pathian pennak kan kawl lo, kanmah duhnak paoh kan kawl. Ka sualnak cu na hmai ah na chiah dih hna. A thli tein ka sualnak cu na hmuh dih ko hna. Salm 90 relnak pariat ah. Ka sualnak hi na hmai ah na hmuh dih hna, na chiah dih hna. A thli tein ka sualnak na hmuh dih. Ka sualnak cu nangmah cungah nangmah cung hrimhrim ah a si. A ṭha lo ah na ruahmi kha ka tuah. Cucaah bia na ka ceih i dan na ka tat tikah hin na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko ti. Ho nih dah ti? David siangpahrang nih ti. Bathsheba a ipi hnu ah khan a chimmi si. Salm 51 ah. David siangpahrang nih cun Ahohmanh nih an ka hmu rua lo ti caah mi nupi Uriah nupi kha a ihpi caah Pathian nih ceilak in a ṭhut bak ko. Cucaah David nih ai thawh i ka sualnak cu Uriah nupi Bathsheba cungah ti maw? No a ti lo. Nangmah cungah a ti. Cu ruang cun dawkaw kan cawn lengmang kha ṭhatnak na tuahmi vialte Pathian cungah tla dih. Chiatnak na tuahmi vialte Pathian cungah tla dih. Cutiang in Pathian i kawl ve law zei sualnak hmanh na tuang bal lai lo. Cucaah bia na ka ceih, dan na ka tat tikah hin na hmaan ko ee, na ding tuk ee ti. Canada ah crusade ka tuah lio khan Saya Cung Cin Khrihfabu ah Hakha pa ṭhawngṭhawng mawng bak si, mi la ṭha mi lianpi si. A um i a fapa kha a hung ṭhang i amah nak sang deuh. A fapa kha a thluak ki something mu zeitindah ka thei lo. A pa he an i vel lengmang. An i vel lengmang tikah a fapa nih tei. Mah a fapa i a nu kha a thi cang caah a pa nih nupino a ṭhit, nupino te ṭhit. Mah cu chachiamen pa inn ka um tikah a rak ra i a rak ka leng. A rak ka leng i lam neih tein hong ṭhu zeima zeidah a duhnak si hnga ka ti a ka timi cu siapa kan tlaihchan ee kan inn ah zan thum tein rak kan riak law rak kan cawnpiak law ka duh tuk ee ti. A si ahcun chachiamen pa kan chimh lai mu ka ti kan chimh. Chachiamen pa nih khan e a ti le ka va riak hna. Nu le va dawtnak kong ka cawnpiak hna, pale nih nupi le fale ṭhithruai kan thiam lo ning, Bible le biatak i kan ṭhanpi hna lo ning ka chim tikah khan an family kong van chim ve. A si ahcun ka u nang hi zei bantuk dah na rak si ka ti le khuathar ah ti maw ka dah ti. Miṭhawng ka sak si, khual zong nen ka cel lo, lai zong nen ka cel lo, misual taktak ka si ti cu. Kei nih ka timi cu ma cucu Pathian na nawl bal maw ti ka nawl bal lo ti. Na tuhmi te kha na fapa cungah tlung na hmu maw ka ti. Nithum kan i cawnpiak tikah a ṭap i a ti hitin ti ni cu amah a kal ning kha ai palh dihmi cu nu hi cu ti bia kan i el zongah a sung ding hrim ah ka ruah hna ti. Va le nawl ngeihnak tangah hin ṭhu ti ṭhu dir ti dir ding bak ah ka ruah ti. Bible ning tein ka van cawnpiak hna tikah zeiti a ṭap a ṭap lengmang an inn khat cu minung cu ni pum cu a ṭap pah lengmang ṭap pah lengmang. Amah nih a ka timi cu siapa sia chu maw ti. Ṭa hi ka diriam kho ti lo ti. Vulei ah hin lung khi a zummi tete ka tampi in chia na selaw kaang ki hi phoi ning law ka ṭa bu hin thawngṭha na chim pan khiti khin i lung lakah khan kal ning law ka vun i kok hna selaw cu lawng ka diriam kho lai ti cu. Kai pal nih sorry si ti. Khuadang i a fanu kha hei chawnh. Atu i nan khua ding i a ra dingmi sia chum i rawl hrawn na rak kawh lai i nan na thla rak camter lai ti. Keimah nih ka theih ee, ka fa nangmah zong ka ngaithiam. Cawnpiaktu ṭha ka rak neih lo caah ka fale hi zaangfak tuk in ka rak in chiah hna. Na nu zong mitthli tla ka chiah peng ti. Ai rem ai rem in ni thum rawl ul colh. Mi inn te hna Bible tla ai tlai a leng kho cang. Bawipa nih zaangfah mu. Zeidah ka chim duhmi si ti cun pa le hna hi Bible ca kan rel lo tuk. Thla kan cam lo tuk Pathian pennak kan kawl lo caah. Tangka kawl ahcun kan fel ko ee ṭha ee Laimi mi sifak kan si. Asinain Satan hriamnam ṭha bikmi cu tangka si ko. Tangka i aan lem na cun Bible rel zong nan hum bak ti lo. Pathian ca hrim ah caan nan pe kho ti lo. Tangka kan kawl lai maw? Kan kawl lai ee. Fimnak kan cawng lai maw? Kan cawn lai ee. Sinain Pathian i pakhatnak na chiah lai. Tangka pahnihnak na chiah lai. Fimnak pahnihnak pathumnak na chiah hna lai. Cu cu kan nih kan kal ning ah hin Pathian i panganak hrawng ah na chiah or pahranak na chiah. Zeitin hme nan pastor hi nan pastor a si ko na hin hi pastor a simi panga pakua hra rak chia law a kal hmanh an kal tak hna lo mi maw? Na nupi dawte hi pahranak ah chia law mi nupi pakhatnak pahnihnak chia zei thlen lo ha. Sertu Pathian ngaite pakua le pahranak chia i kanmah duhnak pali panga pakhatnak chia i zi a si thiam lai a si kho lai lo. Rak ṭhin cang rak ṭhin cang. Cucu dakaw na zun cu ma mi si cu. Pathian pennak hi kawl taktak man America ram ah nuam tein um lai. Mi ngaihthiam nun cu a nuam tuk. Toidor nun cu a nuam tuk. Kan rak cawn lio cun kan thin hi kei ni zan ah ka chim cang kha. Hreitlung fang ta te kan tat lio cun a har ee. Kha kan ṭhatlonak le kan pupa hna sualnak kha na sinah kan phuan ko. Maw Bawipa na cungah kan sual ko ti. Jeremiah ngan 14 me pakul ah kanmah kan ṭhatlonak le ka pa i a ṭhatlonak le ka pu i a ṭhatlonak kha na sinah kan phuan ko ti. An rak sual tuk. A hleice in hlan lio ramuk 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 bawi chung te hna nan um sual maw? Khakar cu atu kan cia siavan ramuk nih chim lengmang mi khi minung vialte hi chiatsaknak tang kan um dih ee ti. Zeiruangah kan pi kan pu hna kha thing le lung te hna bia or mi lung an rak fahter mi tam tuk. Mi fanu mi fapa an lung fahter mi tam tuk kha a luang peng ti. A si khawh ahcun rawlul thlacamnak hi cha a ṭha bik ti si cu. Keimah zong kha kha bantuk um tikah nizan ah kan chim hna bantukin zarkhat ah ni thum rawlul thlacam kha tu mai zar zar nolh kum khat chung ka tuah tikah thlaruk ka phak ah Bawipa nih zeiti ka fa rawl lo i ka sin i ṭahmi kan theihpiak ee. Nangmah chan in thluachuahnak kan pek cang lai. Ka fate ka vel ti maw? No ka vel ti lo. A lu na ke tiang ka zun Bawipa sin lawmhnak bia ka chim. Ka tlanval le sualnak vialte ka ngaithiam. Ka pa sualnak vialte ka ngai ngaithiam Bawipa. Jesuh na thisen in ka chah piak dih, ka chah piak dih, ka chah piak dih. Bawipa nih ka zaangfah i ka fapa ti cu khat tluk i a sualmi kha a khupthal Bawipa nih tipak an lik dih. A nun ai dawh, khichan hrawng rang khi keimah cang hrawng. A mui ti zong ai dawh, a fel, mu kheng ṭawltu mu. Hika American ram mi kum lei kum nga kum lei nga hrawng kheng ṭawl an fial an duh lo cu nan duh lo kha ka thei ko kha. Bawipa a lung kan ton i Bawipa kan cung ai lawm ahcun ai rawkmi vialte kan remhpiak ko lai. Na sualnak hi Bawipa lungtling tein na nawl lo cun na cei lai. Nu le va karlak hmanh ah ka chim lengmang kha kan nupi le an lung kan fahter hna i ka dawt ka ngaithiam ka chim sual ka tuah sual ka tuah ti lai lo tiah kan muisam kan langhter i kan aw kan langhter i kan tuahsernak nih a lawmhter hna hnu ah khin dakaw innchungkhar kar khi a nuamh ṭhan ko cu. Cu lo ahcun rawl kan ei zong kan i nuam hlei lo, kan ei zong kan i nuam hlei lo. Cu bantuk cun Pathian he kan i pehtlaih ning zong si ve. Hell ah cun na tla lai lo nain relationship kan na chah lengmang ca a tam a tam a tam a tikah cun na thluak in na kal cang. Thla na cam tikah na thluak in na khuan chuak. Thlarau ai peh ti lo. Thlarau nun na neimi na thei ko lai cu kha. Cu ruangah cun pei atu nai zong ka ti kha. David nih a tuahmi ruangah khan David cu Bawipa nih sik cang. Profet Nathan mang na sik cang nang nih cu thli tein na tuah sihmanhsehlaw Israel mipi hmai ka langhter cang lai chun ceu ah. Na nupi hna cu na innpa pek an si lai ti caah a fapa Absalom nih hin David i a nupi pahra ihpi dih hna. A fanu Tamar ai a fanu Tamar Tamar ai dawh tukmi ai uan tukmi David fanu kha a fapa Amnon nih khan a tlaihhrem diam ai. Zeiruangah a pa nih pei mi nupi a tuah kha. Zoh law ka van sauter deuh si ahcun mah ka ka chimmi Bible cang kha Samuel pahnihnak a ngan hlei a ngan hlei khat a me 12. Prophet Nathan a sin rat tikah Siangpahrang David bia kan duh lai ti si ko. Na ram chungah hin mu bab ning salo hrilfiak chim tik a si ahcun numhei nu pakhat rak um i a hnuk zong a dinmi a mul zong puan ah a manmi a pawcawmnak te khi a ngei ti aa dawt tukmi pakhat te tu a nei ti sihmanhsehlaw an khua mirum pa um i cu mirum pa nih cun tu thah cawk lo a neih saṭil tampi a nei nain khual ṭha a neih tikah amah tu le amah amah meheh thah siang loin numeinu tu pakhat te neihmi kha a pawcawmnak simi kha a thah piak te. David nih zeiti cu bantuk cu maw ka ram chungah um kan hloh lai ti cu mah hngal lo. Nathan nih zeiti nangmah Bathsheba cung na tuahmi hi hi si ti. Bawipa a thinhang thinhang tuk thinhang tuk. Cucaah David cu a ṭha lo tuk van tuak hmanh. A vapa Uriah kha ralram a tlunter rih. A nupi sinah iter tem rih. Pathian nih Uriah cu a thinlung a rianṭuan na si ko lai. A pasal bak. Ka hawi ka ralkap hawi hna Israel mipi ca nunnak pek in ral an do lio ka nupi sinah kit lai lo ti bak. Inn ka hram ah a pasal lawlaw mak tak. David a khuaruahhar cang i ca ṭial. Ralram ah thaizing a va kir ṭhan. Hi ca hi ralbawipa kha min hodah si a phurh a pek va pe ti. Amah thihnak ding ca kha ai phurh. Hmailei ah nangmah thluachuahpinak ding hi tuah ve hlah. Ai phurh i khamu phun dang ka ti ka van ka ngaithiam u. A va pekter ralram ah a hrah biknak hmun a va kalter ti an rak thah ve. A tuahmi chiat tuk caah Bathsheba he an hrinmi zong Pathian a tukpiak a thahpiak. Asinain David cu sualnak a tuah tikah nisarih chung te hna ṭuangro ah tho loin rawl ul in thlak cam caah ai chir tuk caah pakhat hmanh tel lo tiang bakin ka palh tuk ti ai chir caah a nupi dang sin man selo Bathsheba sin theng tein Solomon siangpahrang a pek bak ve. Cun a ti ṭhanmi cu David cu ti hrilhfiah sermon ka chim si ahcun sualnak a tuah ve ko minung a si. Asinain sualnak a tuah tikah Pathian cungah ka tuah ti ai theih i Pathian ka lungtling tein a ka nawl caah David cu keimah duh ningin thinlung a pumi si ti. Cu ruangah ral doh lai zongah Bawipa chimh ta. Khoi dek kan chim cang rua ka ti ma kha. Cu tikah cun Pathian nih ral vialte teipiak. David ci ruangin kan Bawipa Jesuh zong chuak ve. Sualnak na tuah tikah Bawipa lungtling te na nawl maw? Na nawl lo ahcun na zun lai. Ziah David zong a zun ve ko ṭung na ti lai. Biakam thar kal ning le biakam hlun kal ning ai lo deuh lo cu. Kha cu chiatak a hnu kan kal te lai. Zei bantuk siasal hmanh an si ah an hmai nan kun lai lo i nan bia hna lai lo. Zeicahtiah keimah hi Bawipa nan Pathian cu ka si. Hnahchuah a ngeimi Pathian ka si. Hnahchuah a ngeimi Pathian. A ka huatu cungah cun chan thum chan li tiangin an tefa hna cungah dantatnak ka tlunter. Pathian nih kan huat kal ti hau lo. Pathian duh lomi fak tuk in tuah hmanh. Zeiti chan thum chan li tiang te zei na ti lai nang nih khan siasal ka bia ka bia lo na ti lai cu lungkhawn hi siasal biak phun khat a si ti. Duhfah hakkau tuk hi siasal biak a si ti Bible ah hmun hnih a ṭial. Na siasal phun hi dawh tam tuk cu. Cucaah pa le hringtu pa le nih ka lung nan ka fahter tuk ahcun nan fale chan thum chan li tiang dantatnak ka tlunter ti. Asinain a ka daw i ka nawl a zulmi hna cungah cun chan thong ka tiangin a fekmi dawtnak ka langhter ti. Exodus a ngan pakul relnak panga. Asinain an sualnak ruangah an fale an tule kha chan thum chan li tiang dantatnak a tlolh lotu Pathian ka si ti rih. Pathian cu kan kaan kan chim bal lai lo caah mi nupi ipi maw mi vapa mi vapa iter maw Pathian lungfahter mi tangka te hna ningcang lo tuk i tuah maw minung hawi lungfahter tuk hna Pathian cung i tuah kha bantuk hna ruangah khan an fale le an tu le chan thum chan li tiang in dantat tawn tu ti ti lo a tlolh lo tu Pathian ka si ti na ngam maw na ngam ahcun rak tuah. Hi bantuk Bible ca kan pem ruangah dakaw mi cung i kan thinhan man ah kan thinhang a ngam lo cu. Mi huat kan nei man ah Bawipa nih theih lai a theih cang kan ti le kan ṭih Bawipa kan nawl ṭhan cu. Sihmanhsehlaw a sualmi cu zeitin in a luatter men hna lai lo. An pale ṭhatlonak cu an fale cungah ka tlunter lai chan thum chan li tiang in ti i bia na rak kamnak a lianngan tluk khan na ṭhawnnak cu lianngan ko seh tiah kaan nawl ti. Ka duhnak te ka lak a sau tuk sual lai caah. Number 14 renak 17 ah a chim duhmi cu Israel mi hna an sual tuk caah phundang in mi piangthar hna an sual tuk caah ti hei lo. Nan sual tuk ka thin nan ka han cang i Kanaan ram chung lupi cu chim hlah ramcar ah kan thah dih hna lai ti Bawipa nih Israel mi hna kha. Bawi Moses a thinphang tuk cang i Bawipa Pathian na kan thah dih ahcun mu kan pawngkam miphun dang nih hin an Pathian nih Kanaan ram chung a lupi kho hna lo an ti lai. Na min zong a chia lai kan min zong a chia ve lai. Na lungsau ko Bawipa. An pale sualnak an sualnak ruangah zeitihmanh in ka ngaithiam men hna lai lo tiah na timi na biakam. Pale sualnak ṭhatlonak ruang i fale cungah chan thum chan li tiang dantat a tlol lotu Pathian ka, ka si nai tinak na ṭhawnnak kha langhter law na fale Israel mi hna kan cungah zaangfahnak van ngei ko tiah Moses nih a nawl bak. Moses a si ahcun kan ngaihpiak ti a ngaihthiam. Asinain zeiti Israel mi nih ka lunglawmh lonak ngei an ka chiatternak an theih bak lai ti. Caleb le Joshua le a zei ti lai kum 20 in a tanglei lawng an lut kha. Keimah ai timi hom an lut lo kha. Mah kha khamhnak kong in an rak kan cawnpiak a si lo pennak kong si. Tuzan a rak i pu te thuhmi ro thil timi kan cawng lai. Ai thupmi cu evangelist zong nih an hmu kho lo cheu nih cun tam deuh nih mi piangthar nih an hmu kho lo pastor zong an hmu kho lo a hmu citcit mi cu kha an neihmi vialte an sian bak an cawk sian bak. Kan ram ah hin Bawipa nih ka chim pah cun ka ngaithiam si mi tampi bia kan ruah tikah pennak timi le khamhnak an cawh dih an lung a fiang lo. An lung fian le fian lo ka zoh hna do ai theih cu. Sihmanhsehlaw keimah cung i rawinak an tuahnak le keimah ralchanh in an kalnak chung i an tuahmi ṭhatlonak le an pupa hna ṭhatlonak kha cu ruang i anmah ralchanh i ka kal i ti kha nan pupa hna ṭhatlonak nanmah ṭhatlonak ruangah khan Pathian kha nanmah lei a ṭang ti loin nanmah ralchanh lei kal lai. Israel mi hna kha an ral chung i himter ding simi kha an ral chung a luhpi hna. Zeiruangah chimh an ngai lo tuk caah chimh an ngaih. Bible hmun dang ahcun ka mi hna cu sifahnak an dan ka tat hna, ka lei i ka sin i an kir ṭhan hlan lo ka zoh sawh ko hna lai ti cu. Ka sin i an kir tikah ka zuan hnawh hna lai ti cu. Cu ruang i anmah ralchanh i ka kal i an ral na ram chung i ka luhpi kha ka luhpi hna kha An i phuan i an cuarpar tal lo an lung kha a nemi ti an thinlung a ṭha lomi vialte keimah an i tinak le mi huatnak vialte kha an nemter ṭhan i an sualnak ruang i ral chung ka luhpi mi hna kha an lung hong fim i an lung cuarpar tan timi cu nun thianhlim ti ko sih. Mah kha an ṭhat lonak vialte an ṭhin ahcun Abraham sin i ka biakam ka hngalh ṭhan lai i Isak sin i ka biakam ka hngalh ṭhan lai, Jakob sin ka biakam ka hngalh ṭhan lai i ka zuan hnawh ṭhan hna lai, an ral vialte ka teipiak hna lai ti cu. Israel mi hna an lung a khong, tuchan mi piangtharnak an lung khong deuh. Baal prophet an bia thulthal. Ah, prophet an thah hna, an sual tuk ve cu aw. Nu an tlu, tangka an tlu, sui cawfa an tlu. A ka hua a ka a ka huami pa le sualnak ruang i fale chan thum chan li tiang dan a tat tawntu Deuteronomy a ngan panga a hme pakua. Sihmanhsehlaw a ka daw i a ka dawmi le ka nawlbia a zulmi thong tampi cung i a dawtnak a langhtertu ti. Kan pale hna nan fale chim an ngei lo tikah khin aw nan fale lawnglawng ka ruat hlah u, nangmah kong i ruat hmasat ti cu. Nizan ti ni rumro hna piang tharmi cu aw kum 40 hrawng na phan cangmi cu aw na fa cu zeitin hme khi mu fel thip thep te cu um khawh ve ruang hnga, nangmah hrim cun nizan ti lawng na piang thar cu khi do kan thei tawn lo le kei ka fa cu sual le ka fanu cu sual le sual ve ko hna si na sual ciu cu te si ko lo maw? Pa zong nih Bible carel huam lo, rawl zong ul duh lo ahcun nan fale zong cu an ul la le kha bantuk si caw thil khi ṭha tein kan ruat lo cu. Pakhat nan ruah chih dingmi cu, kan ruah chih dingmi cu Lai lei fale bantuk khin tla ṭhip ṭhep te ni ka fale an um la ti ruat hlah, nai ruah sual la. Hika i kum hra hika i kum 12, kum 13, kum 15 phanmi cu an i ning deuh. Hika a chuakmi hrimhrim cu khuaruahar an si. Telephone i chawnh i bia ca zong ah hin ka thum na ca le ka khat lawng ai chichiah la. Mirang hrot Lai hrot khin an um le ti. Ah. Kawlram i a ṭhangmi Kawl tlangong ngang mi khin lo vial ko cang cu. Mah ruang khan Laimi bantuk tlirip rep te nan um la, fel thip thep te nan um la timi ruat cia hlah. Na ruah ahcun an si ṭung la lo le na re thei tuk la. Dan ka tat hna lai tiah bia ka khiah cang i an dantatnak ding cu ka ṭial cang. An tuahmi kha hmu loin ka um sual lai lo kha. Nan sualnak, kan sualnak, kan pianthar nu sualnak vialte hi hell tlaknak, pianthar nu sual tlaknak hi sualnak hell tlaknak cu a si ti lo. Asinain nan sualnak hi dantat awkah Bawipa nih a ṭial cuahmah ko. An tuahmi hi hmu loin ka um sual lai lo, ka hmuh dih ko lai. Mi lung na fahter tuk na sinah a kir ṭhan lai. Mi lung na lawmhter tuk na sinah a kir ṭhan lai. Bia ṭhalo na chim, na chim, na chim hnawhchan mipa a ngaihchia lai. Nangmah zong na ngaihchia lai, Pathian zong thinhang lak ti kha. Bia ṭha na chim, a chimtu nai lawm lai, a theitu ai lawm lai, Pathian ai lawm lai. Zeidah kan i thim lai? A ṭhami mi te kan i thim lai. Bible ca rel bal lomi nan rel cuahmah, thla nan cam cuahmah, nan nan tuahmi nan lawmhter cuahmah ko hna cu Bawipa ai lawm ve cu. Na rel lo deuh deuh, na cam lo deuh deuh, ho hlai nuam lo nangmah. Khrihfabu chungah rem lomi na nei, huatmi na nei, nai pum lo deuh deuh, na pe chan lo deuh deuh, ho dah zaw, na zaw chin lengmang. Kha kong ka tette khan ka duh tukmi na caan um lo. Ruangah Khrihfabu pakhat a ka rak tonmi a tam tuk cu. An Khrihfabu a kuai ding ma ka phan man le do cu. Nan nih cu kha bantuk nan si tinak si lo kha. Ka tuahmi an tuahmi ka hmul an sualnak ruangah khan ka lehrul ai dan ka tat hna lai dan ka dan ka tat hna lai tiah bia ka khiah cang i an dantat ding cu ka ṭial cang. An tuahmi kha hmu loin ka um sual lai lo. An sualnak ruangah ka lehrul hna lai i an pupa hna an pupa sualnak ruangah khan teirul ka cham hna lai. Na pa thi cang kho men, na pu le thi kho men, teirul kan cham lai. Hodah sual ngam lai? Ka chim cang ka te. Thantlang ah ṭhangmi ka si, mi pengmi ka si nain Thantlang ka ṭhang. Thantlang khuataw in khulu tiang minung ka theih dih. Ningcang lo i mi a tuahmi, mi lung a fahtermi, rum hmaan lo pawl kha kum 20 a khan hna lo. A cheu an chan a tawi. Nu le va nih ṭhen. An fale an piangthar kho lo. Uan thla dah phorhlawtnak khat dih. Misifak an si rua kan timi kha rawl an un peng rua kan timi kha an fale ramdang kal le Thantlang ah inn khongkhong le lian lian le motor ṭha ṭha neimi lawng te an cang dih. Sifak hna kha Pathian ṭihmi hna kha miding hna kha mifim mirum miding mi hna kha Bawipa nih thluachuah chap chin lengmang ve hna. Kan kal. An pupa hna sualnak ruangah ka lehrul hna lai ka cham hna lai. Isaiah 40 Isaiah 56 ah Isaiah 65 relnak paruk ah an pupa an pupa hna ṭhatlonak kha siseh Judah siangpahrang ṭhatlonak kha siseh an nupi le ṭhatlonak kha siseh anmah ṭhatlonak hrimhrim kha siseh Judah ram chung le Jerusalem khua chung lam i an tuahmi hna kha nan tuahmi hna kha nan philh cang dara na nungak lio sualnak kha na philh cang dara na pianthar nu pian na sualnak na philh cang dara na pa na ngaihchiattermi na nu na ngaihchiattermi mi na ngaihchiattermi kha na philh cang dara na zun lai na zun lai. Nizan ah kan chim cang bantukin nan pum thiang thlarau biang simi nan dawt lo ahcun tal lei ah mingor chan tawi nan si lai ka ti kha. Kha bantuk ai lo. Nan philh cang dara nan pum daw ka ti kha. Nihin ni tiang hin ngaihchihnak nan ngei hlei lo i hmaizahnak zong nan ngei hlei lo. Nan pupa hna le nanmah hmai i ka chiahmi ka phungbia le ka nawlbia zong nan zul fawn lo. Bible zong nan zul duh lo. Thiang Thlarau lamhruainak zong nan zul duh lo. Nan sualnak vialte kha nan i philh cang dara Bawipa nih ka theih peng ko ti a tang ka rel ṭhan lai. Nan cei te lai ti cu. Nu le pa chim ngai lo tukmi kha zeiti fale chim ngai lo min kaan ṭhuat ve hna lai. Zawtnak phunphun in kaan ṭhuat ve hna ahodah ngam lai? Ka pasal pa ve ti nga lo. Vanchiatnak tlun hram Bawipa nih thawkter ahcun na phisin kho lai lo. An sualnak ruangah khan dan ka tat hna lai i palhnak an tuahmi ruangah fungfek in ka tuk hna lai. Aho nih? Pathian nih ti. Salm 89 relnak 32 ah an sualnak ruangah khan dantatnak a phunphun an cungah ka tlunter lai. An palhnak tuah lengmang i Bawipa ṭihnak tel lo i an tuah lengmang mi ruangah khan fungfek in ka tuk hna lai ti. Salm 89 relnak 32 ah sermon lo in tawi deuh in ka chim ko lai ruangah a caan kha a van kal tuk cang ca ti. Ka mi hna cu an sual ruangah sifahnak an in i keimah kha an ka kawl hlan tiang cuticun ka kaltak ko hna lai. Sifahnak an in ruangah keimah kha an hei ka kawl phum hmanh hnga maw tiah a ti. Hu siang an panga hmeling ah Sifahnak timi hi tangka sifahnak lawng chim duhmi si lo. Motor rawk lengmang, fale chim ngei lo, thinlung nom lo, depression, stress vialte in dan ka tat hna. Keimah le an thinlung dihlak te an kir lan lo ka zoh ka sawh ko hna lai ti cu. Ka sualnak cu ka phuan hna lo tikah chun nitlak in ka ṭap. Bawipa chunzan in dan na ka tat i ka thazaang a zor dih. Eh, ka thazaang a zor, a dihlak in a zor. Ṭhal ni lin nih khua a roter bantuk khin ka thazaang an ro, a ro dih. Khi tikah ka sualnak cu nangmah cungah Ka phuan hna, ṭhatlonak ka tuahmi cu ka thup hna lo. Nangmah sinah khan ka phuan dih hna i ka nawlbuarnak vialte cu na ka ngaihthiam dih. Ti. Phung Salm 32 relnak pahnihnak ah palhnak sualnak kan tuah tikah sual na phuan tikah ka lawng in fawi talek si lo. Thinlung khekhuai a hau, rawlul a hau. Nu le va hmanh fak tuk in na ngei na chiatter tikah ka nu kan nu ka ngaithiam ti lo an ngaithiam bal lo cu. Nan innpa khi a mitthli thla lak in va, va, va ngaihchiatter ca. Fawi te lek na nawl kho lai lo. Thinlung ke kuai va nawl hau, tuahsernak langhter hau, mui langhter hau. Pathian chinchin cu zeitindah si khawh lai? Kanmah bantuk thlarau thukpi kalmi tu nih cun kaan ngaihthiam timi kha thinlung ah hrem an ra lai. Kei zong ka theih peng ve cu. Ka sualnak kha rak thup ning law ka thlacamnak ka ngaihpiak hnga lo. Salm 66 a hmei riat. Ka sualnak kha rak thup ning law ka thlacamnak a ka ngaihpiak hnga lo ti cu kha. Cu ruangah zei kan ti ka thlacam kan cawn cang kha. Sual phuan a hau ka ti lengmang kha. A palnak kha a thupmi cu khawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuangmi nih a phuang i a hlawmi nih zaangfahnak a hmuh lai ti. Phungthluk bia ngan 28 a hme thum ah Bawipa ka tuah sual ka ngaithiam na ti na tuah lengmang cun na cei ti la. Na va man kha kan pa ka tuah sual ka ngaithiam ka chim ti lai lo tiah na nawl i aan ngaithiam i na tuah lengmang zei nan lawh lai. Pat minung hman te caw lo Pathian a kan hloh la cu. Palhnak thup lo tein ihnak khaan chungah rawlul thlacamnak in Bawipa sinah a phuangmi hna Bawipa nih vancung in hmuh hna cu. Hell tlaknak cu si lo nain vawleicung thluachuah kong kan chimmi si. Hi hi bia cu ka theih tikah ah a sau tuk lai ko seh. Cun hi thla nilini ah Israel mi hna cu rawl ul le khumpuan i ei in le an lu i leidip i phul in an i pum i cun Israel mi hna cu ramdang mi hna sin khan an i dang i an dir i an sualnak le an pale ṭhatlonak kha an phuan. Nehemiah a ngan pakua relnak pakhat in kan zoh tikah hi thla nilini ah Israel mi hna cu an i pum i rawlulnak an tuah. Cu lawng man si lo, leidip an i phulh, vutcaam an i phulh. Ramdang mi hna sin khan i dang i an dir i anmah sualnak le an pale ṭhatlonak kha Pathian sin an phuan. Zeiruangah an fale sinah a luang peng lai tin phan ca hon ka ngaithiam seh tin duh ca. Cun an hmun cio ah khan an dir i Bawipa Pathian phungbia cauk chung khan ni cheu li cheukhat chung kha an rel i a dang ni cheu li cheukhat chung cu sual phuannak le Bawipa biaknak ca an hman a ti. Tawi tein si ko seh, caan tli tuk cang. Keimah Daniel cu cathiang ka ka rel i Bawipa nih Jeremiah sinah a chim mi bia ningin Jerusalem cu kum 70 chung a rawk lai timi kong kha ka ruat. Cun Bawipa Pathian sinah cun nawlnak in le rawlulnak in le buri puan i in le vutcaam i phul in thla ka cam i hi bangin sual ka phua sual phuannak ka tuah ti. Jerusalem pi hi Bawipa nih dan ka tat lai timi pi kha a ruah Jeremiah nih khan a ruah tikah kum 70 chung dan ka tat lai timi kong a ruah tikah Bawipa a nawl. A nawlnak kong kha saupi ai ṭial. Daniel a ngan pakua mi pahnih ah Daniel a ngan pahra a hme 12 hrawng va phak tikah cun Daniel na thinphang hlah. Zeicahtiah hngalh awkah na lung na bunh ni khan le na Pathian hmaiah na pum sifahnak naa pek ni khan na thlacamnak cu Pathian nih a theih i cu na thlacamnak leh awkah cun ka ra ti. Cucaah zei ka ti kha rawl ei loin ni thum um law na buri lai na thi hrim lai. Asinain Pathian he connection ka nei cang thla ka cam tiah Bawipa pehtlaihnak thlacamnak in na peh tikah ti na din tikah buri si loin rawl ṭam in na kal lai. Cucu Pathian um taktak ti langhnak si cu. Daniel zong ka buri ai khuh vutcaam ai phul i a thinlung Pathian nih a van bun bak khan vancung in kan rak theih cang. Cucaah nangmah leh awk Bawipa nih a ka thlah e ti. 13nak ah cun sihmanhsehlaw Persia pennak zohkhenhtu vancungmi nih khan ni 20 le ni khat a ka kham. Cun Persia ram chung ram ah khan keimah lawng in kaltak ka si caah vancung bawi bik pakhat nih a ka bawmh i atu na sinah ka rak phan ti. Daniel nih Israel mi hna aiawh a nawl. German ram ka va phak tikah hi thawngṭha hi online Facebook a ngaimi cu nan theih cang ko lai nain hmaiton te zong in chim ka duh caah German ram ka va phak tikah Hitler nih Jew miphun Jesu phun kan Bawipa Jesuh phun 6 million a thah hna. Ting 60. Mah ka kha ka unau pa Hmung Hmung nih hin Hmung Kio nih kan kal lai na zoh duh maw ka zoh duh ka ti. Kan va kal tikah ca an tarmi cu rian ṭuan ahcun luatnak na hmuh lai ti si. Luatnak pek an tim hna lo, rian ṭuan ter i rawl lo tu i thah pet kai timi si. Amsterdam ah Netherlands ka va kal tikah zei ti sia chu mi ka zawn hin dakaw Hitler a ralkap pawl nih bom an van puah le ai let di le maka hin Jew miphun vialte nungak tlangval ya an fasem an kut an thlir le Hitler a ralkap pawl nih hin zatha chung an khum na le khi ka in a va zoh mi khan an thah dih hna cu an ti. Jesuh Pathian thimmi miphun Hitler le a ralkap pawl nih ting 60 an thah hna na ruat bal maw? Jesuh nih Pathian nih bawmh ding an si nain a bawm hna lo. Israel mi tuahsernak Jew mi pawl Israel mi pawl tuahsernak ṭhalo tukmi kha Bawipa nan cungah tlunter cu. Na tuak bal maw? Pathian mi nan si ti a zuah hlei hna lo. An i muai cawk lo, asinain Pathian khuaruahhar si caah Jew miphun cu vawlei cungah a karh bik an si ṭhiamṭhiam tu American ram chungah hin. American ram i kha New York hrawng ra vei kanmah Washington DC le New Jersey hrawng ra khi mirum vialte khi Jew lawng te si. Cu an rak an rak hrem hna nak kha hika hin an bawhter hna i an tuknak hna fung hi atu tiang um peng rih. Caan dong tik zong a ṭet kho lai lo. Satha bantuk zeidek si le an tuk hna i an ngan hna i ka thing a huaimi zong khi a kokmi um peng rih cu. An i kholnak tete hi um rih, an raw einak tete hi um rih. An ihnak hi rawl bantuk tete hi si cu. An hmanthlak an kong ai ṭial dih. A velchum in thirhri pakhat tein an kul le zam le tim tikah thirhri nih khan dat a leih hna le an thi colh. A tawinak an si ko seh. Hmuh tikah khin thinlung khi a fak tuk. Ka hi a celh lo. Leng khi bantuk kan hei chuah deuh tikah khin inn khi hitiah hika a khan dan ah khin khan thum hrawng khi inn khi um. Mah ka khin an hong an nih an duh bikmi cu rawl ei si. Nan i kol cang lai rawl nan ei lai cucaah khika khan va um law vai nan tak lawng in va um diu nan hong lut lai i ka han khat te nan um lai i cun ti cung leng kan van thla lai nan i khol lai ma cun ka khin rawl nan ei lai ti si. Ka khin an van luter na le ka khat bak nan um cai tial ning ah mu nan khat cang maw ti khat an ti tikah innka an khar ka le innkhar electric an van hme cung in kuan um makhan gas ka hong tla a ṭhawng deuh paoh a cung ah hong vuan i tikin an thah dih hna tikah anmah Judah tlangval a ṭhawng deuhmi a fim deuhmi hman awk an ṭha timi kha an zuahmi pawl kha innka cu van hong an honter hna i an ke an tlaihter hna. Kua khi tia tia khi kua hnih kua li kua ruk a um maka khan kheng bantukin a tang an chiah. An ben an ben an ben an ben an ben an ben hna i electric an van i vutcam ah an i cang. Zeiruang a si hnga? Bible ca kan zoh lai. Matthai ngan 27 a hme 22 a cung a tang kan zoh si ahcun cun Pilate nih cun Khrih Khrih timi Jesuh cu zeitindah ka tuah kun lai ti a hal hna. Annih nih vailamtah vailam ah khenh chih ko ti an leh. Sihmanhsehlaw Pilate nih cun zei sualnak dah a tuah tiah a vun hal hna. Cu tikah fak piin an au ciammam i vailam ah khenh chih ko tiah an ti. Pilate nih cuti ti lengmang cu zeihmanh san a tlai lai san a tlai lo ti kha a tlai lo a ti i mi zapi nih hnahnawhnak lam an chuahter lai ti kha a hmuh tikah ti kha aa lak i mi zapi hmaiah cun a kut aa ṭawl i hi misual lo pa thihnak kong ah kei cu ka thiang nanmah tuahmi siseh tiah a ti hna. A cunglei khan Baibal cacang pakhat ummi cu Pilate kha Pilate kha a zung khan chung ṭhut lio khan a nupi nih ca kuat kan pa Pilate Nazareth khua Jesuh ka rak tawng hlah amah ruangah zanzan ka mang ah sifahnak fak tuk ka ing tiah bia cah. Jesuh Khrih sualnak a nei lo timi hi Herod zong nih Pilate zong nih an theih tuk. Asinain Pathian nih a timhmi ca. Pilate le Herod ai hua bak min si aw. Nain amah tha ding ding ah hin Pilate nih hin Herod sinah ai kuat. Herod nih a sualnak ka hmu lo ti le Pilate sinah kuat. An i chawn peng ca an i rem beh ti cu remnak bawi timi a tlin cu. Minung le Pathian ai rem ti lomi a kan remternak ding bawi. Cu tikah mi zapi nih cun an dihlak in hi pa thahnak ruang i ṭhatlonak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh an au ciammam. Mi zapi nih cun an dihlak in an au ciammam i hi pa phundang in Nazareth khua Jesuh a kan khamtu Jesuh hi hi pa thahnak ruang i vailamtah cung khenhnak ruang i chiatserhnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh tiah Matthai a ngan 27 a hme 25 a chim. Cu ruangah nan kaa chuakmi nan i ralring lai mu tiah hmurul kan cawn cang kha. An kaa chung chuakmi bia te kha Bawipa nih a philh lo i thil ṭhalo dang zong si loin kanmah le kan tefa hna chan ah tlung ko seh ti caah 6 million a thah bak hna ting 60. Bible hmun dang zong tampi thahnak hna um rih. Na ngam maw? Hodah pianthar nu sulak tuah ngam lai? Atu man ah hin nan lung tak tein i ngaihchih u law ti kha KCBC Khrihfabu Pathian dawtmi hna Pathian duh lomi fak tuk nan rak tuah maw? Atu bak hin i ngaihchih u law ti kha si cu. Rawl kha ul u law nan ṭang kha cum tuah u. Nan puan si loin nan lung tu kha thlek u. Puan timi tuah thiam ti lo ka hin Bawipa ka ngaithiam ti sawh si lo. Na thinlung kha thlek rawl ulh ti cu. Bawipa nan Pathian sinah cun rak kir ṭhan u. Amah cu zaangfahnak le vel a ngeimi si. Amah cu a thin a fual i a biakamnak a zulmi si. Ka tlunter lai tiah a timi kha let i ngaihthiam awkah aa tim zungzalmi si ee. Joel a ngan pahnih relnak 12 ah ka tlanval atu ka van chim dingmi kha cu Salm fung 20 le fung nga relnak pasarih ah ka tlanval le sualnak le ka palnak kha ka ngaithiam ko hna. Hi ka han tlanval le sualnak tuahmi kan um ko lo maw? Pianthar hnu he therlu hnu he pianthar hnu hrimhrim ah kan sual tuk hi. Ka tlanval le sualnak ka nungak le sualnak mi ka ngaihchiattermi hna ka tuahtomi hna ka ngaithiam ko hna. A fekmi na dawtnak le na ṭhatnak ruangah keimah cu ka philh hlah maw Bawipa tiah thlacammi tuah. Na sualnak an zoh sawh lai lo. Mi tampi nih kan sualnak bang ah kan lehrul lo in lehrul sin thi cang lo maw? Hi tluk mi ṭhalo mi hi. Farasi pa cu a dir i hi bangin thla a cam, Maw Pathian kei mi Maw Bawipa, kei cu midang bantukin a ha a kaumi li a chimmi, nulepa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kaan lo. Cun khi ka ngunkhuai khawltu pa bantuk khi ka si lo caah nang kan lawmh fawn. Zarkhat ah chungah voi hnih lengmang rawl ka ul i chaw ka hmuhmi vialte kha chira ka pek a ṭha ngaimi lo ko asinain a lungput Bawipa nih a fih. Phorhlawt ruang ka hi Lucifer sin rami si. Keimah hawinak in ka thiam na ti si ahcun Pathian sin rami si lo, Satan sin rami si ti rak thei. Sihmanhsehlaw ngun khawltu pa cu lamhla pi ah khan a dir ti. Van lei man a zoh ngam lo, a ṭang ai cum. Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak van ngei ko tiah thla cam. Jesuh nih zeiti? Kaan chimh na hi na pnin sual ngaihthiamnak i a lawimi cu ngunkhuai khawltu pa si ti. Sual phuangtu pa kha. Van lei man zoh ngam lomi lam hna zoh ngam lomi kha sual ngaihthiamnak he lawi ti. Pathian na nawl maw? Bawipa, kei misual cungah zaangfahnak van ngei ko. Thla na cam bal maw? Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah biatak um lo tinak si ti. Johan kuatkhatnak a ngan pakhat hme pariat ah hi tluk na thinlung in na sual, na tuahnak in na sual, tuah lonak in na sual, tuah lonak sual timi cu tuah ding tuah lo kha tuah lo sual si aw. Pathian nih thil ṭha tuah ding tam tuk an fial na tuah lo tuah lo sual. Kha vialte na sualmi kha dai ziziar tein hlah ca ti cu. Kannih nih sualnak nei lo bantuk kan um peng ko ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si, kan chungah biatak um lo. Johan kuatkhatnak ngan pakhat hme pariat ah. Pakuanak ah sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le Zumh awk a tlakmi a si caah a biakamnak kha let loin ti dan kan tat hna lai timi kha tuah loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai ti kan Pathian i sunparnak co ko seh. Ahodah tuzing ah hin thlacam piak duh? Asinain kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lihchim ah kan ser i a bia cu kan chung a um lo ti. Pahranak ah. Nanmah le nanmah kha hleng len hlah u. Pathian nan hleng kho lai lo ti. Na pu zong nih rak hleng kho lai lo, na pa zong nih hleng kho lai, na nu zong hleng kho lai lo, nangmah zong nih hleng kho lai lo ti. Na tu bang na zul lai ti Bawipa nih. Cathiang nih. Cucaah sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakamnak kha let loin kan sualnak vialte a kan thenhpiak dih lai, a kan ngaihthiam dih lai. Hi bantuk kan tuah tikah vel he tuah ngah lo. Na thinlung a hmutu Pathian a um. Vaibar lo te bantuk thu lah caan ningzak lo maw? Ti cu. Na fadawt na thisen man cungah nangmah pa sualnak a luan dingmi na ṭih lo maw? Hringtu pa bik i ralring. Hringtu nu bik i ralring, biachim rel tiang i ralring, tuahsernak tiang i ralring. Na fale cung a tlung lai, na ruat lai lo. Hi cawnpiaknak hi na thei maw? A si ahcun caan a sau ka kal cang caah nazi cheu ka lonh cang. Asinain ka kal ning kha ai laklawh caah tawi tein ka tuah kho lo. Nizan i kan fapa kai mi rak kai law music rak kan chuah piak. Pathian sinah kan dir lai i na tlanval le sualnak tuak na pianthar nu sualnak tuak mi lung na fater mi tuak Pathian lung na fater mi tuak ahodah tu chun a luat a duh nanmah le nan dirnak hmun te khan ruat na tlang rak i tawng Bawipa sinah thinlung in sual phuang Bawipa rak ka zaangfah keimah sualnak ruangah ka nupi sualnak ruangah ka pipu sualnak ruangah ka fale nun thiang tukmi hna sin a luannak hnga lo ai ne nak hnga lo atu na zi te ma hin Jesuh na thisen in ka thah dih na thisen kai kholh dih Pathian salpa le tuahmi vialte Jesuh min ka cohlan dih rak tuah thinlung dihlak in na tuah cu na luat lai vel le na tuah cu na si lai lo minung tam tuk nih an luat cang kan zaten dir hna usih. Pathian sunparnak kan pe lai. Hallelujah voi thum kan tuah ta lai. Bawipa fale hna tuah khomi nih kan tuah lai, tuah kho lomi tuah hlah u. Pakhat, pahnih, pathum. Hallelujah. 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 Thiang Thlarau Thianghlim ka Pa na min thiang thangṭhat si ko seh. Oh hallelujah Bawipa. Nanmah le nan sining cio te Pathian sinah nan pa le sualnak, nan pa le ṭhatlonak, nanmah ṭhatlonak Pathian sinah phuang u. Thiang Thlarau Thianghlim ka Pa na min ka ṭhawnnak ka hman ṭhan lai. Oh hallelujah Bawipa na min ṭhawnnak ka hman ṭhan lai. Thiang Thlarau Thianghlim ka Pa nangmah kan au Bawipa nangmah kan au. Minung nih hin Bawipa hngalhnak kan bau caah cawnpiak cu ni Bawipa kan cawnpiakmi hna na bia nih cawnpiakmi hna hi Bawipa na bia neitu Pathian nih Bawipa nangmah nih thluachuahnak na pek ṭhan cang lai ka Pa. Minung tampi hngalhnak kan bau caah kan ro na bia nih a kan cawnpiak cucaah KCBC Khrihfabu ah Bawipa chiatsernak sal a tang rihmi hna ṭemṭawnnak sal a tang rihmi hna vialte an pipu hna tuahsernak ruangah le an nu le an pa tuahnak ruangah le anmah tuahnak ruangah an fale cungah ai nih sualnak hnga lo anmah cungah Bawipa ai nih sualnak hnga lo a tan pengnak hnga lo min vialte lak i min cungnung bikmi Jesuh Khrih na thisen in atu na zite mai an sualnak vialte Jesuh na thisen in ka chahpiak dih hna. Jesuh min luat cang na seh ka pa. Ṭemṭawnnak vialte ka phoih piak dih cang na. Hallelujah Bawipa nu thiang thang si ko seh. Bawipa na fale hi Jesuh na thisen in ka ṭawl cang dih hna. Ṭemṭawnnak vialte ka chahpiak dih hna Bawipa na min ṭhawnnak thawng cat dih cang seh. Thluachuahnak an cung a tlung cang seh. An fale nun a thiang tukmi sualnak tuah a thiam rih lomi hna pale le pipu hna sualnak ruang i chiatsernak tang um ding na kan sial lo caah na bia ning tein kan chimmi kan phuanmi vialte nangmah sunparnak ca dingah thluachuahnak na pek cang caah Bawipa thiang kan thangṭhat. Bawipa na cung kai lo, Bawipa na cung kai lo. Na min ṭhawnnak ka hman cang caah Bawipa thinlung dihlak tein a cotu hna Jesuh min in nan luat cang caah Bawipa sinah lawmnak bia chim ko Pathian fale hna. Bawipa cung kai lo. Bawipa na cung kai lo. Pathian na cungah kai lo. Na tuahmi thil ṭha ruangah Bawipa nangmah cu kan lawmh zungzal ka Pa. Na min thiang kan thangṭhat cucaah tuzing caan ah Bawipa na ka fial ning in ka tuahmi cu na ka theihpiak cang i hi Khrihfabu Bawipa taksa in damnak, thinlung in damnak, thlarau damnak, thluachuah ram ah Bawipa nangmah i hruai hna law tlang cungah tlangmi khua bantukin Bawipa kan fanu kan fapa vialte hna zong miphun dang hna sinah Bawipa nangmah nih cawisan hna. Toidor khupbil tein Bawipa a karhlangmi Khrihfabu si ko hna seh. Hallelujah Bawipa na cung kan i lawm tuk. Na dawtmi na fale an taksa an thinlung an thlarau an zeizong vialte na kut chung kan pek. An sualnak in na ngaihthiam cang hna. Bawipa thluachuah ram ah na hruai cang hna lai. Kai lawm tuk ti chim buin thihnak nih tei khawh lomi thlan nih tei khawh lomi a kan khamhtu kan Bawipa Nazareth khua Jesuh min sinah lunglawm tein thla kan cam Bawipa Pathian. Amen.